Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, бүгүн биһиги ыалдьыппыт Евгения Давыдова, кини буоллаҕына Саха көрдөрөр уонна иһитиннэрэр компания продюсера. Ону таһынан бары сөбүлээн көрөр киэһэ мунньуста, дьиэбитигэр мунньустан олорон сахалыы сериал көрөр буолла дии. Ол курдук Тумарык сериал сценариһа бүгүн де биһиэхэ ыалдьытты кэллэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Ол курдук кэпсэтиибит кэпсэтиибит киириэхпит иннинэ, бүгүн остуолбутугар туох баар буоларый? Бастатан туран биһиги бастакы блюдобут сливалаах пирог астыахпыт. Онтон пирог буһар кэмигэр иккис блюдобут ананастаах курсалаах салат буолуоҕа. Дьэ, эппиккэ ылыантан хаҥа дьыллаах остуолга бу күндү көрөөччүлэр блокноккутун таһаарыҥ, сурунуоххутун сөп, оннуттан бэҕитиэр ырсып буолаһаҥа дии. Оннук аха. Чээрэ, туохтан саҕалыыр? Эн сливаны ортотунан кырбыы-кырбыыгын итиһиккэ уган иһиэххин сөп. Ити пирог киэргэтиитэ буолар. Бу пирог киэргэтиитэ. Аха. Онтон мин булаҕына тиэстэни оҥоруоҕум. Тиэстэ тиэстэбитигэр биһиэхэ буллаҕына ынах арыыта наада. Сымыыт. Сымыыт дьигинэн икки кутуллар. Бу буллаҕына кыра сымыыттар ол иһин биһи түөрдү угабыт бүгүн. Саахар уонна бурдук 110 грамм. Аха. Разрыхлитель уонна кыратык туус. Инни бартын холбуубут. Ол курдук саҕалыыбыт. Мин булаҕына сливаны ортотунан маннык быһабынна. Аха. Онна уҥуоҕун бile туора быраҕан иһэр, онно сливатын бээтин итинне ууран иһэр. Чал курдук астыы биремебитигэр онто те сериалбыт туһунан кэпсэтиэххэ дии. Аата даҕаны интэриэһинэй. Тумарык. Бастаан аатыттан тахыахха дии. Туох тоҕо ник тумарык диэн аттамтый? Отон хас биирдии айымньы аата интэриэһинэй буоллаҕына, дьон болҕомтотун тардар дии саныыбын. Холобур, киһи бу айымньыны аатын бастаан ааҕан баран, эбэтэр истэн баран соһуйуохтаах, эбэтэр муодархыахтаах, эбэтэр чэ туор эмоцияны аҕылыахтаах дии саныыбын. Ол иһин буллаҕына бу маннык тумарык диэн ис хоһоонноох айылҕа көстүүтэ буолар һэ тумарык диэн тумарык диэн нууччалыы тахха предрассвет Ото күн хаҥа таххаһына эрэ. Отон халлаан сырдыан иннинээҥи хараҥа диэххэ сөп. Ону булана ити ис хоһооно туох главная героиня бэйэтин ис туругун ойуулуур тыл дии саныыбын мин бэйэм. Онуттан көрөөччүлэр онно сөпсөһөллөрө дуу? Тону көрөөччү бэйэтэ таайар буоллаҕа дии. Аха, аха. Ото туга туох диэн буолар? Жанра? Драма. Драма. Аха, оттон элбэх харах уута тохтор сыаналардаах. Долгутар араас кыһалҕаны арыйар. Ото холобур билин главный герой пар дети. Нуччалыы таха туох диэн буолар этэ? Отон абьюзер. Абьюзер була диэн олох кыдьык туох паай туорулун ньуһудьар киһи. Бээтин тугун мэханыахпар ити көстөн ааста диэ. Туохтагыт аяктуу көрбүтүм. Онно туох бааты ойнуу дьоло дьиннээх баатык. Бу олох бу дьиннээхтии таххасталыбы бэлэмнэммит киһи курдук олох бу эмоцията туга тэххэби то бу санан та оруолун көрдөрөр буолла дии. Аха. Петр дьигинэн идэтийбит артыыс буолбатах. Кини буллаҕына урбаанньыт. Оннуттан кастиннан ыҥырыллан кэлбит артыыс буолар буллаҕа дии. Ону буллаҕына, ону ол диэбэккэ кини бэйэтэ наһаа талааннаах, онно үлэтигэр эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһар киһи буолан, сценарий үчүгэйдик ааҕан, режиссеру кытта үчүгэйдик үлэлээн, бу маннык үлэ түмүгэ көһүннэ дии саныыбын мин бэйэм. Холобур, үрдүнэн-аннынан ылыстахха, бу темаҕа үчүгэйдик киирбэккэ эрэ чэ, онньоотоххо араас кытанньык табыллыһа оҕо эбитэ буолуо. Оччоҕуна кини артыыс кутах идэтэ суох буолла дии. Артыыс, артыыс профессиональный артыыс идэтэ суоҕа. Оччоҕо холобур, тара мин туохха уһулуохпун баҕарабын да, баһаалыстан ыһылга сериалга дии. Ону холобур, туохха этэй? Кастинга хайдах ыытыллар? Ну, холобур, ити кастинг бириэмэтигэр хайдах дьоннор маннык подбордуналлар? Кинилэргэ маннык текст текст бэриллэр буо да, онон ньоон көрдөрүллэр. Отон хас сериал уһуллуон иннинэ сериал сууспатын сериал сууспата кастинг биллэрэр. Онно буллаҕына оттон телефон номера биэрэр, электронная почта аадырыһын биэрэр, оннотон баҕалаах дьон. Кастиҥҥа холобур бачча хаастаах, холобур дьахтар эбэтэр эр киһи эбэтэр оҕо эбэтэр кыыс уол наада диэннэр этэллэр буллаажы. Онно хөп түбэһэр буоллахтарына заявкаларын ыыталлар. Хайаан да телефон нүөмэрдэрин хуруйуохтарын наада. Оннотон ыйыллыбыт кэмҥэ кэлэннэр текст берэллэр сценарийтан диалог берэллэр онно холобур аахтаран көрдөрөллөр дикцияларын эмоцияны төһө хөпкө биэрэллэрин тиэрдэллэрин не булана режиссер онна продюсер итинне кастингы ыытар. Чох холобур этэллэр буолла тыл берин ытаан көрөйүн дииллэр да аны көрөн туран ытыктаахын ин буолла. Отон аха ото ол хайдах оруолга көдьүүллэриттэн. Тэн бир отон драма буола тыктах буолла. Отон аха геройдар бары тыллар тем болбатах буолла ди. Механды герой отон ытаа диэхтэн ытаа уһун күнү турамын ытыгын уһукту. Эпиккэ. Отон хук бире ити тугу хайа кириэххэ ди ити сценарист диэн ди. Сценарист диэн то холобур бу эн киинэ сериал болуп хагалныгыттан бүтүөр дылы хас биирдии киһи тылын туох диэхтээҕин барытын суруйар буоллаҕын дии. Оннук аха. Отон сценарий суруйар үлэтэ диэн наһаа уһун, уустук үлэбит. Мин холобур бастакыбын суруйдум һэ инниги. Аха, бу иннинэ продюсердыы ырыттаҕым дьэ. Сериалга линейный продюсерынан үлэлээбитим. Ааспыт ааспат амтана иккис сезоннарыгар. Онно булаҕына ото уже били ис иһиттэн билэҕин ымпыгын-чымпыгын. Ол өттүнэн миэхэ баҕар арыый чэпчэки буолбута буолуо. Холобур, ханнык сыаналары киллэрэрим, геройдар хайдах тугу гыныахтаахтарын, чэ, ити өттүгэр били арыый реальнай ин хоҕус сыаналары хуруйаҕын. Ол, ол өттүтүгэр миэхэ чаһин чэпчэки этэ. Оннуттан уустуга диэтэххэ объема буолар. Объема диэ. Тойтаххар 16 сериялаах. Биир серията 38 мүнүүтэ. Онтон буллаҕына суруйуугунан холобур биир А4 хуруйдаххына биир мүнүүтэ балтараа мүнүүтэ курдук буолуохтаах. Биир А4 диye. Айуу, чөнөргө бохуруйуохун наада буолла. Аха, ол аата эн биир серияҕа 30-35 А4 страницаны хуруйуоххун наада. Оннук 16 серияны хуруйаҕын. Ол да маннык буолла. Эн холобур бэйэн кинигэ хуруйар курдук буолла буоллаан дии. Оттон иһин бир кинигэ хуруйуутуттан атын буолар буолла дии. Кинигэ хуруйуутугар иһин бир описаниета элбэх буолара буолуо, ойуулааһына. Итиннэ сценарийга буллаҕына үксэ барыта диалог. Диалогтан турар. Отон хайдах эрэ маннык бэйэҥ барыта фантазияң буолла дии илиэнде көмөлөһөччүлэр бааллар ду. Отон иһин бир били туох буолла дии инник ыарахан теманы киһи ылда хоруйбат. Уһун кэм устата бэлэмнэниэххин наада. Онна темаҕын сыныйан, ырытан, били хасыһыаххын наада, үөрэтиэххин наада. Холор мин элбэх баай документальнай киинэлэри көрбүтүм, интервьюлары көрбүтүм, психологтар өттүлэриттэн, ити жертвалар өттүлэриттэн араас өттүн билэ сатаабытым. Онно булаана консультаннары кытта үлэлиэххэ наада. Тойтоххар консультаннары кытта үлэлээбэтэххэ хадара хобдох хоҕус буолуо дии саныыбын. Били нюанстары киллэриигэ дьон профессиялар били профессиональный жаргоннар им бар буолаллар дии обычный киһи хаҥарбат туттубат ол оннук холобур моменнары киллэрэргэ оннуттан психологы юриһы чэнник араас идэлээх профессионаллары кытта кэпсэппитим суруйар кэммэр. Эти ол сцена холор ити хуриен бүтәгән бата дип, сценарийгин бартын хуриен бүтән кассал бәйәң аган көрәгән була ди. Онтон өсө кимиэхэ аахтаран була, главный редактор игин бар була ди. Келинге аахтаран аахтаран баран гин утверждение барар ол кайтан же тухтар та артистары талахан була бата ди. Аха. Хо туга булан маннык бастан то хурияллар. Заявка хуриябыт. Бу маннык темаҕа хуруйаары гынабыт диэн ону генеральный продюсер утверждайдыр эбэтэр туора тардар мен холобур үс заявка хуруйан биэрбитим ону генеральный продюсер бу темаҕа хуруй диэн ол заявканы утверждайдаабыта ол кэнниттэн була синопсис суруллар ол синопсиска буллаҕына сериал хайдах хас геройдааҕа сүрүн линията хуруллар темата конфлига раскрывайся гынар онна тугунан хаҕаланара конфлига тугунан түмүктэнэрэ уонна финала көстүөхтээх. Ол ону ааҕан бараннар кинилэр сөп суруй дииллэр. Оччотугар эн хуруйан саҕалыыгын, оннуттан хуруллан бүппүтүн кэннэ ол онно кастинг ыытыллар, онно съемочный процесс буолар. Осонон сценарист үлэтэ баһанаат хадырыгы ыарахан эбит дии. Оһур уйуоххун наада, барын үөрэтиэххин наада. Олох кэтэһэн олороҕун буолла бэйэҥ тугу этэллэрин игин дии. О, те мин туохпун бүтэрдим. Сливабын кырбаатым. Эн буллаҕына Яхулана маны туох наада? Быһах наада. Сымыыппын ажытарбар. Ото холобур бу тугуттан хайыбыты бу икки сымыыт диэбитиҥ дии маарын икки да буолан Оһо, дьигинэн улахан размера улахан буллаҕына икки сымыт бассар буллаана кыравай сымыттар. Бу кыра сымыттар буоллаҕына кыра куурусса кэнэ буотах. Буоллаҕына туох буолла дии? Сорта бота дии. Суордуттан хайана. Онто бу маныктар основной тухатланааччылар дии. Били фабрика инкиннere дии. Орго. Ити сахар сахары туохха буккуйдубут арыыга, онна сахара олох уллуор дылы өр бile ньыһыйыахха наада. Ото манна илиинэн ду или били миксерин эмиэ ду хайахар ту? Илиинэн хайырбын ордоробун. Ордоробун дии. Аха. Ото кыда уһун хоҕус ото ыксыыр буоллаҕа ото бир миксер буолла дии. Отонно бу пирог үчүгэй диэн туох ингредиена аҕыйах түргэнник оҥоһуллар, наһаа элбэх бириэмэни бараабат. Ото холобур тя манна хайыахха. Бу хаҥа дьыллаах остуол диэн. Онто бу манна холобур бу бу пирог эрдэн холлоона булла хин биирде. Оны төһөр маннык суутка суутка туруон хөп туу холодильник иһигэр иде олох тутууна хайыахтаах. Хонноҕуна өссө шуямтаннанар. Өссө Ото биле холор торт оҥоро пропиткаланар де. Ол курдук эмиэ хими бэйэтэ маннык турааран хайыйду. Отон оннук эмиэ буолуон хөп. Ото онно Бэйэтэ да кыра тахсар, хэп, ол иһин сылаас чайы кытта там гына иһиэн кэбиһээччилэр. Начаас. Начаас. Ага. Ото туох ба киһэҥҥэ ужиҥҥа эбитэ туох это хотя десерт. Ага, десерт. Ага, десертка бассар. Ага. Ото холом манна өссө хайдам бэйэлэрин киргэтээһиннэр бу биһи сливанан киргэтээри сылдьабыт. Уже манна киһи бэйэтин фантазията буолла дии. Ким хайдах. Ху дьигинэн булана бу нектариновай пирог диэн хэп. Ону били сезон сайын холобур нектарин элбэҕинэ нектарин урдахха ынырык сымнаҕас буолар. Эбэтэр абрикос. Билин булаҕына кыһын нектарин атыыга оччо суох, киэҥник слива баар. Ол иһин биһи нектарин оннугар ити сливаны хайыахпыт, ууруохпут. Мин бырсыабы дьүөгэбиттэн Пестрякова Юляттан ылбытым. Кини бэйэтэ наһаа асчыт кыыс, ону били боростуой уонна табыллар үгүс киһиэхэ табыллар диэн бэйэтэ страницатыгар таһаарааччы рецептары онно көрөммүн үтүктүбүтүм, онно сөбүлээбитим. Пирогпутун салгыы кыракый тохтобул кэнниттэн астыахпыт. Ол курдук кылгас тохтобулбут номну бүтэ оҕуста, биһи салгыы пирогпутугар киирэбит. Сымыыппытын куттубут, мэһэйдибит, еще баатык, сливабытын быстыбыт. Онтон салгыы? Билигин бурдук кутабыт, разрыхлитель онно кыратык туз. Ол кайта маны кутабыт те? Бурдук булаана 110 грамм. Аха, маннык буоллун. Отон маннык буолуохтаах диэн биир холо биле асты үөрэммит дьонно хаһайкалар барытын на глаз көрөр буолуохтаахтар хин биир Атын били көрөҕүн була билэҕин була хайдаҕын. Аха, хотору-хотору астыыр буоллаххына хин биир оннук буолара булу. Дьэ биһиэхэ дьээдьэлэргэ наада астааһын иһин була олох маннык уровень тута-тута кээмэйдии кээмэйдии. Хин бир кыратык амтан биэрэригэр кыып кыратык тустуут. Ол кэнниттэн Уонна разрыхлитель хин бир үллүөн наада буллаҕа дьэ ол иһин. Манна төһө бэйи икки чайная ложка дии? Аты балтара. Балтара чайная ложка. Ата эбээ куттаха туох буолар инне? Атын Аһар үллэ амтана уже атын болар. Аха. Баһыйан кибиһин диэбит курдук. Манна буллаҕына бу мин бэйэм дойдум арыытын тутуннум. Мин бэйэм Тааттаттан төрүттээхпин, Чычымахтан. Онно мин дойдубар хаамай минньигэс, иҥэмтэлээх, битэмииннээх арыыны оҥороллор дии саныыбын. Дойдубуттан хакаастыыбыт дьааһыгынан. Онно холобур төгүрүк сылнаар бэйэм дойдум арыытын сиибит. Бу бу куллуутун кэнниттэн бу хоҕус бу маннык буолуохтаах. Шүй баҕай жиле кудук ти. Хадэр оны кадere туох кудук буолар эбитте. Тиэстэ маннык буолла. Кытаанах хоҕус. Онна бу маннык кутуохпут иннинэ биһиги формабытын сыбыыбыт. Растительный арыы. Ага. Боростуой растительный арыынан холобур ылаҥҥыт сотоҥ биһэҕит. Ага. Онно эти тиэстэбитин кутан бараммыт сливалар. сливанан киэргэтэн биэриэхпит. Салгыы. Бу иннинэ ити духовкабытын сылыттыбыт. Арба даҕаны хас 180 градуска. 180 градуска хас бириэмэтэ? 30 мүнүүтэ. Билин сливабытын уруохпут. Сливабытын буолла киэргэтээһиҥҥэ та ким хайдах көрөрүнэн буолла дии. Ата маннык төгүрүк да уруохпун сөп. Ким хайдах Маннык полосаннан да уруохпун. Маннык маннык уурама маннык баттыбын да. Биир курдук умса уур. Аа, маннык дии. Аха. Чэ буоллун биир ити туох эбит. Буоллун аха. Кырата инник фантазиябыт инник буолар эбит. Фантазиябыт. Өссө баттаан бер. Вот. Тоҕо күүскэ баттанахтаҕай? Оттон били тиэстэн хим бир үллүө дьэ. Сөп сөп. Очо били пирог иһигэр ортотугар болар. Тэбиһинэ маннык полосалыы диэн буолла. Аха буоллун. Иһигэ то холобур иһиккит улахан буолла маннатан холобур Төгүнүк буоллаҕына Төгүнүк буоллаҕына төгүнүтэ сибэкки доҥур куру сөп буолла дии. Биһи сливабыт арый чатынан элбэҕэ битти. Аха, онна Бу манна быкытыыларга манна ким урукку сөп. Э, маннык болду. Аха, маннык болду. Те онно маннык кабытын маннык шөтүк киргеттибит. Бу биир бити фантазия нибээтэ ни буолуохтаах диэн. Оннук. Ол оһохпутугар Ортотугар уган кимсэ ха. Холбоop, 110 холбооппут. Мана аргыйтан хэрэхтээх буолар курдук Ол курдук пирогпутун духовкаҕа таардыбыт, онотон иккис блюдобут. Билигин кыртык кэпсээ, онотон орулларбытынан ким тугу гыныахтааҕый? Аха. Биһи билигин ананастаах куруссалаах куруссалаах салат оҥоруохпут. Онно булана биһиэхэ барыта бэлэм туох да буспат ингредиеннар наадалар. Копченый куурусса буута. Бу оннугар дьигинэн куурусса түөһүн буһарыахха сөп. Холобур более диетическай гыныахтарын баҕарар буоллахтарына. Филе, филе курдук, филе диэн Ананас консервенэн. Бу гранат киэргэтиигэ, шпинат киэргэтиигэ сыр чесногу буллаҕына бу 15 бырыһыаннаах сүөгэйгэ буккуйуохпут. Майонез кыныхтарын хөп, онуттан биһи майонез оннугар бүгүн сүөгэйи туттуохпут. Хөп. Эн буллаҕына бу билигин куруссаны этин ылаҥҥын бытаха соҕус гына кырбаа дии. Бу быһана кыбыым була дии. Аха. Бу копченый еще баҕайы курусса буута. Оны холобур эһиги бу диетическэй гыныхтан этэн хардытын диетическэй гыныхтан баҕар буоллахытына филени ылыхытын сөп. Аха, ууга боростуойдук буһаран баран хайыахха буһарыахха. Астыы бириэмэбитигэр халгыы отон темабытын кэпсээн иһиэххэ бу Тумарык сериал дии. Осанан бу эр киһи туга буолла дии, туох абьюзерствота дии, то абьюзер диэн буолар буолар, туох диэн буолар Отон ити сериал тематын арыйар буоллахха туох тем буолар? Дьиэ иһигэр дьахтары атаҕастааһын уонна баттааһын темата биһиэхэ ити сериалбытыгар арыллар. Онуттан Олоххо баар туох буолар? Отон хайылар дьэ этэллэр дьэ ханнык баҕар айымньы холобур кинигэ да буоллун киинэ да буоллун Бу айымньыга ол кэмҥэ олорор общество кыһалҕата, дьонун санаата-оноото көстөр. Отзеркаливание диэн. Ол иһин холобур 10 ахсыс үйэҕэ туох кыһалҕалаах дьон олорбуттарын билиэххин баҕарар буоллаххына, эн холобур 10 ахсыс үйэҕэ суруллубут айымньыны ааҕыаххын сөп булабыт да. Онтон холобур биһи түгэммитигэр холобур ити дьахтар атаҕастабылын туһунан арыйдахпытчы онотон туох диэххэ сөп сорох дьон бу проблема буолбатах бу кыһалҕа буолбатах бу маннык буолуохтаах дии саныахтарын сөп гынан баран мин санаабар ким даҕаны бу олоххо атаҕастана диэн кэлбэтэҕэ биһи бары дьоллоох олоҕу олороору кэлэр буллахпыт дии. Бу орто туруу бараан дойдуга дьон барта. Оннук бөҕө буллаа. Аха. Ол иһин буллаҕына мин мин ханаабар мин көрүүбүнэн ити общество кыһалҕата дии саныыбын. Онна отон итиннэ болҕомто ууруллуохтаах онно туох эрэ үчүгэй өрүккэ уларыйыы барара хайаан да наада дии саныыбын. Ото холор ити сериал да көрөн бараннар дии. Хайыылар бу бир оннук туттунуктарын хөп булары. Оннук аха. Би сериалбыт биле туох булаҕа дии. Ким эрэ буруйдааһын, Сүөргүлээһин ол оннукка оҥоһуллубатах. Холобур, дьон толкуйданнын. Сэрэтэр курдук буолар. Кимиэхэ эрэ сэрэтии үлэтэ барыан ким хайдах ылынарына. Аха. Ким эрэ толкуйданан бэйэтин олоҕор туора үчүгэй сөптөөх быһаарыныы ылыннаҕына наһаа үчүгэй буолуо дии саныыбын. Ото холобур ити сериалга биир это сценарийын суруйаарыгын буолла дии. Элбэх тугу үөрэппит буоллаҕын дии. Туох этэй? Материал. Материалы дии. Инник холобур инник буолар түгэнигэр арай ким эрэ бile хатаан куттана кимиэхэ да эппэт игин да или билбэт игин түгэн элбэх буоллаа дии. Ону холобур кини хайдах гыныахтаахтар инник түгэҥҥэ? Аха, холобур ити биһи сценарийбытыгар олох били инструкция диэбит курдук. Аха, көстө турар дии саныыбын. Итиннэ дьахтар тулуйуо оһохтаах төрүт уонна чугас дьонугар санаатын кэпсии дьыахтаах. Холобур, бу маннык кыһалҕалаах бэйэтэ хоҕотоон хаалан хаалыа оһохтаах. Ата биһиги холобур сериалбыт иһин ортото буоллаҕа дии. Итиннэ көстөр дии холобур кыыс кыыс киһи буоллаҕа дии. Хайаабат дии. Фразатын это тутатына эппэт Аха, то кини героиня 10 сылы быһа бииргэ олорон, оттон тулуйан диэххэ буллаабыт да кэргэнэ уларыйа дии санаан итинник олорор оннуттан оҕолор аҕалара суох улаатыа суохтаахтар мин соҕотоҕун оҕолору кыайан ииппэппин диэн санаалаах итинник кэргэнин кытта олорор буллаа дии оннуттан итинник ханыыр дьахталлар элбэхтэрэ. Ото билин холобур мин көрүүбүнэн диэ, истиибинэн даҕаны туох диэн баар этэ? Сильная независимая женщина диэн холобур туох баар бутта. Абиатура это туох болар? Более эти феминистическая хоҕусте. Ага, оннук диилер оттон холобур арахсаллар деген буолла дии. Бээмин бэм итер да кыахтаахпын хайдах хайыбын диэн. Киһи да хоһуйтехпин сөптен. Ити арыатын тема. Арыатын тема. Ага, ага. Итинне булаана атаҕастанан олорор дьахтар олох психологията, саныыра, санаатан ото, саҥата иҥэтэ олох атын буолар. Инне холобур уже куттана сылдьа буолар дии. Сыыһа халта хаҥаран билигин эмиэ физически кырбаныам дуу, хайыам дуу диэн да. Оннук аха. Били холобур кэргэннэрин сирэйдэрин харахтарын кэтии буолаллар. Хайдах тыынарын, хайдах аһыырын диye курдук те. Аха, аны булана ол абьюзердар була туохча. Кинилэргэ повод наадата суох. Эн тугу баҕар, хаһан баҕар гыннаххына, кинилэр холобур повод буланнар хайыахтарын сөп. Эргитэн аҕала Иҥиниэхтэрин сөп, аха. Инник дьоло суохтук олорор дьахтар историята тапталтан хим бир саҕаланар диэн. Хим бир кини таптаан ыал буолар, кэргэн тахсар, оҕолонор. Онуттан били таптаабыт, кэргэн тахсыбыт киһитэ хоччучуй качествола киһи буолбатах буолар буллаа дии. Ону ону арый хойут билэн. Холо абьюзер диэн туох буоллаа дии. Биир эмискеччи кэлбэт буоллаа дии. Хайда? Холобур, бу үчүгэй баты кыдьа, сынча 5 сыл быһа тэҥҥэ олорон барама эмискеччи абьюзер буолан хаалбат буоллаа. Хин биир урукаттан бар буну кистии же буолаа дии. Оннук аха. Той тақар манипулятордар, ынырык үчүгэй психологтар били жертваларын оннук үчүгдүк үөрэтэллэр. Онна маннык границы дозволенного диэн бар. Ол ону били улаатындаран иһэллэр, улаатындаран иһэллэр, кэҥэтэн иһэллэр диэбит курдук. Холу барыта кыраттан хаҕаланар. Ону били эдэр кыргыттар игин инньэ эр дьоҥҥо бастаан билсиһэллэрин саҕана игин улахан болҕомтону кини тугу хаҥарарыгар, тугу гынарыгар игин били болҕомто уруохтарын наада. Ол онно дьигинэн хин көстүөн сөп. Ити сериалга эмиэ ол көстөр. Оча биһиги сериалбыт, билигин буола турар сериалбыт олох маннык туох кудук буолан тахырбыт. Инструкция по выживанию. Инструкция по выживанию диye кудугу тахлар. Ата чэһин таханды куду буолан тахалба ди холор оны көрөҥҥүт үөрэнэн ата бу эпикалы дьон сыһытыттан үөрэн бу кэрин бэйэҥ онну күтүөс кудук диэн буолар буолла ди. Мен буоллаҕына кырбаан бүтэрдим. Эһинни бүттэ. Билигин буоллаҕына кылгас тохтобул кэнниттэн салгыы хайдах буоларын көрөн иһэриҥ. Биһиги кылгас тохтобулбут түмүктэннэ. Ол курдук билигин салааппытын барытын сааһылаан, хомуйан, үчүгэй баатык бэлэмниэхпит. Оннуттан биһи кухнябыт сыта, ала бу пирогпыт сыта олох ньиргиччи кэллэ, сыта үчүгэй баа буолла. Киһинтэн эпикэл аппетита ну, көтөҕүллэр буолла дии. Так, те, мен маны бүтэрдим. Билигин буланы ити иһити манна чугаһатаҕын? Бу бары көрөгүтүн кудук үчүгэй баҕайы формалаахпыт маннык. Манна булана киэргэтэн ууруохпут билин салаты. Слой слойунан ууруохпут сөп бу форма иһигэр. Бу шпинат. Шпинат. Ага, дели. Ото бу киэргэтиигэ обязательно маннык ууруохтааххын диэн буолбатах. Бар, бар буолуон сөп. Күөх оту били туһанан сервировкаланнаҕына били быдан аппетитнайдык көстөр дии ас. Өссө туох диэн баар дии били бээлери дьиэлэригэр үүннэрэллэр дии кыракый иһикке. Микрозелень. Микрозелень оннук иин кутуллан сөп буолла дии. Ол үрдүтүөр иин туттухтарын хөп конечно. Маннык уурабыт онна слой слойунан. Бастаан бу курсаны Бастаан мен де. Курсабытын булаҕына бу бу аннын иккеннэригэр дии. Аха. Аха. Кэрэ. Мен булаана бу майонез оннугар сүөгэй туттуохха сөп. 15 бырыһыннаах сүөгэй. Онно булаана бу кырбаабыт чеснокпун хайыбын. Кутан кэбиһэбин. Хайдара туох курдук буолар дии? Ресторанскай ба. Аа, тон Ресторан кини буолар. Ото били хаҥа дьылга бэлэмнээһин буолар буллаа. Олин саҥа дьыл остуола ким бир кырыһыабай буолуохтаах. Оннук бөҕө буолар. Еще хаажгын киһи били маннык били ас астыыр процесска киирдэххинэ 12 жыл тотон хаалаҕын дии. Олох буһар хаажгын бир амсай жаан буллаа. Ото ха оннук оннук буолар. Мен хаамай хөбүлүүр тугум тугум этен диэхи идэм ити. Аһы барытын дегустациялаан көр. Дегустациялаа. Вот. Бу маннык Аха, инник урдун, онтон мен булана билген. Хайыбын. Сүөгэйи уурабын. Манна чеснок куттум уонна туус куттум. Муну төһө эбэх кулуохтааҕый? Отон көрөн диэби курдук дии. Ким төһө хайдах өбүүрүнэн диэби курдук. Отон наһаа хойуу гыммаккын. Потому что били слой-слой аайы ууруллар буллаа дии. Ол кэнниттэн уурулла сыырбыта. Онтон хуох ананас. Ананас. Аха. Ити пирогпутун харахпытын быраҕа сылдьыахпытын наада. Сотору таһаарыахпыт. Бириэмэбитинэн көрдөххүнэ биһиэхэ где-то 5-6 мүнүүтү курдук хаалла пирог тахарыгар. Хеп онтон булан аны билин ананас кутаҕын. Ананаһы буллаҕына интен баһасы бан бирэҕин. Анаспын эмиэ инник инник тугунан дии хабааннаах. Аха. Билигин бу сыр ууруллара хаалла, онно ити грецкая ореханы үнтүрүтэн бараммыт үрдүгэр кыратык ууруохпут. Уонна гранатынан кэргэтиэхпит. Онон бүтэр. Аха. Онно сэрэнэн-сэрэнэн бу формалары ылабыт. Оччоҕуна били бэйэтин туран хаалан хаалар буолуо дии. Бу ананаһы үчүгүйдүк форматын тутарын курдук эрдэ били консерваттан сүөкээн баран уутун дэлби хайыахха наада. Бу уута дьигинэн хайаммыта, тоҕуллубута ол ол үрдүнэн ити өссө эбии уу таҕыста. Ону били сухой буоллаҕына оттон өссө үчүгэй. Ол курдук холобур ити кэпсэтиибитигэр дии Тэлэмнитария. Ол иннинэ ханнык эрэ сериалы хайыдьыбын диэбитин дии. Эмиэ уста. Э, продюсерды. Аха. Ааспыт ааспат амтана диэн сериаллар бастакы уонна иккис сезонугар продюсерынан үлэлээбитим. Онно режиссер Марина Платоновалыын бастакы үлэлэрбит этэ. Онно үчүгэй бай хамаанда буоламмыт наһаа үчүгэйдик тапсан табыллан үлэлээбиппит. Ол үлэбит түмүгүн дьон сэргээбитэ, сыаналаабыта. Оннуттан билиҥҥи үлэбит эмиэттэн дьон сөбүлээтэ ини диэммит бэйэм оннук сабаҕалаан көрөбүн. Оннуттан биһи билигин туох диэн баар. рейтинг диэн көрөбүт. Хас сериал, ханнык проект, ханнык бириэмэҕэ, ханнык улууска төһө үчүгэйдик көрүллэрин биһи барытын программа, анал программанан көрөммүт билэ олоробут. Өссө оннук ииннен бар да? Холобур ити бу иннинэ көстүбүт Бу иннинэ көстүбүт Мин таптыыр спутнигым сериалы хаамай Сунтаар улууһугар көрбүттэрэ. Хаамай үрдүк рейтини Сунтаар улууһа көрдөрбүтэ. Тоҕоннук буолбут диэн? Отон билбэтим хаамай НВК били бэриниилээх көрөөччүлэрэ Сунтаардар. Баар ханныгар артыыс Сунтаартан сылдьара буолуо Оннук эмиэ буолуон сөп буолла дии. Бу бэйэтэ землякпыт, игин онньуу диэннэр. Пар ыраах турарыттан буолуу НВК-ны тарелканы бары холботторбуттара буолуо, ол иһин көрөллөрө буолуо, хас ыал аайы баара буолуо. Спутниковай тарелканы. Холобур, дэриэбинэҕэ дии. Сериал хаалнаҕына туох баар ынах хотон барыта умнуллан бары сериал көрөһүнэ буолар. Эн ити грецкая или хана маннык үнтүртэҕин? Маны грецкэй ореҕа маннык быһаана били чеснок курдук. Аха. Бу көрөн кэбиһин грецкэй ореҕа маннык тутаҕа чеснок курдук, чеснок курдук уонна идьирэн кэбиһэҕит. Аха. Ити кергэтиигэ наһаа элбэх буолбатах. Аха. Оччоҕуннук рейтинг көрөр баар эбит дии. Аха. Ол иһин рейтинг баар буолан биэриилэр турар кэмнэрэ чаһыыта ким барыта быһаарыллар. Барыта биһи көрөөччүлэрбит биэриилэри биһи каналбытын көрөллөрүгэр табыгастаах буоллун диэн эрдэттэн оҥоһуллар. Это үөрэтем хеми мониторинг барар буолла дии күүстээх мониторинг. Ким хай үлэ үлэ чааһын кэнниттэн бачча хөпту? Аха итини манна кутуохха онно өссө эби хайыаххын хөп. Мен манна киэргэтэ туруоҕунан куттаххына. Бу манна куттум дии. Аха. Просто аны Аха, итинник итини барытын кутан күүс. Ой ой. А, буллун. Тахсыан хөп. Ага, вот вот. Так, манна өссө бу. Онтон өссө билин холобур туох проекттар оҥоһулла сылдьар. Хими киинэ бе уһулла сылдьара улуу сериал бөҕө дии. Аха, отон сериал сулуспата үлэтин хаһан да тохтоппот. Холобур, ол же сценарийи холобур суруйан бүтээт даҕаны режиссерга туттарар сценарист, уонна атын сценарий суруйан киирэн барар. Онтон режиссер устааттаҕына монтажтыыр, эфиргэ тахсар, онно эмиэ атын сценарий илиитир ыла охсор. Уонна эмиэ чэньик тохтобула суох производственный процесс бара турар. Конвейер курдук олох. Оннук аха. Киирэн бара турар буолла дии. То оннук эргиннахна то холобур бу эпикалы сезон туун хабаллар буолла Оннук аха. Үлэтин. То яхна то холобур биһи телевизорга биһи көрө бүтүөр буолла холобур биир эрэ час көрөп бата дии. Манна хотя биир эрэ час көрөп онтон дьиҥинэн уһуллуутан эрэ үлэтэ сүрдээх улахан буолла. Олох улахан Сүрбэ үлэтэ түөрт чааһы быһа эпикалы дии. Хабан дьоҥҥо көрдөрүөххэ диэтэххинэ сүрдээх ыарахан Ой, мен маны арый эрдэ куппут эбиппин. Чэ, аха, чэрэ манна кутаайсыр онно үрдүттэрин хай кутан биэриэ. Пирогпутун сотору таһарыахпыт. Аккуратно еще и батык. Да. Аха, не тарҕатан бер. Онон гранатын маннык эбэн бир. Маннык кыргы кудук сүрдээх кыраһыабай көстүү. Бу кыратык тура түстүн да, онтон аргыйаҕа ылыахпыт. Биһи билигин пирогпутун таһаарыахпыт, ол кэттэн барытын ууран бараммыт амсайын көрүөхпүт. Ол курдук күндү доҕоттор, барыта бэлэм буолла. Көрөгү курдук остуолбут тупса түстэ. Пирогпут буһан таҕыста. Салааппытын бу фигураларыттан үчүгэй баатык ыллыбыт. Көрөгү курдук бу разрезтара астара туох баара барыта үчүгэй баатык көстөр. Биһи билигин пирогпутун быһан бараммыт. Салааппытын оннуттан уопсан апсайын көрөхпүт. Пирогу мин оҕолорум наһаа сөбүлээн сииллэр. Туохтук быһыахха. Ресторан кэнин курдук. Аха, үлэ чааһын кэнниттэн кэлэн баран киһинэ чаас астаан баран чугас дьонун күндүлүөн сөп. Онон үчүгэй күннээҕигэ да барсар. Түргэнник те. Аха, түргэнник. Онутун бырааһынньык тостуолугар турдаҕына сириллибэт. Ох, туохудук барда. Треугольнигом. Салат буллаҕына били боростуой да халааты үчүгдүк подачалаатахха бырааһынньык остуолун киэргэтэр. Аа, киэргэтэр, тупсаран биэрэр буллаа дии. Бу холобур ананастаах, кууруссалаах салат ингредиена аҕайаҕынан үчүгэй. Онотон киэргэтиитэ тупсаҕай. Биһиги оттон манна өссө туох кутукну баҕарбыт дии. Үсүгэй. Аха. Манна бу 15 бырыһыаннаах бу манна туттубут сүөгэйбитин манна эмиэ эбии кутан биэриэххэ сөп оччоҕуна сииргэ. Салааты кытта буккуйа-буккуйа сииргэ сүрдээх оһобай булуохтаах. Ол курдук буоллаҕына бу манныкыбыт десерт буолар. Биһиэхэ би основной блюдо буолар дии. Салааппытыгар бастаан салааппытын амсайан бараммыт десертпытын боробалыахпыт. Боробалыахпыт. Ол курдук эн төгүрүгү Аты мана кыратык боробалын наһаа барытын сиэбэтим булар аскыта. Мен сиэх курдукпун. Миннигэһэ сүрдээх. Мм, ну туга грецкий орех иин амтаны шөбөтүк биэрэр эбит. Онтон туох буолуо дии? Курса хаһан баҕар в любом виде ынырык минньиэс буолар. Отон бу грецкий орех, сыр, ананас, курусса, гранат бэйэ-бэйэлэрин үчүгэй баайдык ситэрин биэрэр. Бу отун сиэхпин сөп. Аха. Сиигин баа буллаҕын шпинат. Аны үчүгэй баты маннык тэҥҥэ ылан баран. Аппика маннык табахтарга маннык эмэме киһи сөп. Чол кудук билигин десертпитигэр Бу Хада манна маннык били песочный тохудуга битти. Дьэ бу арыытыттан наһаа тутулуктаах дьаһаным эммэ. Оннуттан киһи ингредиена аҕыйах индиэн били сириллибэт, олох наоборот. Маннык хада астаам туннахты. Туох эрэ маннык песочный ба, уонна сладкай. Хымнаҕас. Хымнаҕас. Киһи айаҕар уллан хаалар. Шү ба, оны олсана маннык хайыхтын наада эбит. Күндү доҕоттор, бугуччу маны бэйэҕит буһараҥҥыт амсайын көрөхтүн наада эбит. Оччоҕуна Сүрдээх простой ди. Мен иһиэхэ камера нөҥүө хайдах даҕаны бу амтанын директор кыаҕын суох эрэ диэхпин сөп. Бэйэҕит боруобалаан амсайын көрдөххүтүнэ билиэххит хайдаҕар. Ол курдук Евгения биһэ кэлэн дьытабыккар барҕа махтал Онтон бу көрөөччүлэрбитигэр бэйэҥ тылгын. Күндү көрөөччүлэр, кэлэн иһэр саҥа дьылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Уоннатан олоххутун сыаналаан, бэйэҕитин таптаан, дьоллоох буолун. Онотон биэрибит түмүгэр хайаан даҕаны этиэхтээхпит. Бу бачча минньигэстик буһаран бараммыт. Күндү доҕоттор, минньигэстик аһаан.